Mandibulele ithuba endilinikwa ngubamfundisi. Mandibulise ke koqalela ke kuba ufounder wehla uba semnyango. Mandibabulise ke nomama oqala kumama umafounder ukwehla ubhaka kamama wasemnyango, omama wesintu, tata lwakomgqibelo, abantwana abancinci wakwasisithethela. Nam ndizibuyisele enkosini. Ndinibulisa ke ngamazwi. Ngemini embandezelo biza mna ndikuhlangule, uze ke wena ke undizukise. Ndifuna ke ngoku xa zawuthi mawusilungise ngumbango othandwa ngumamongameli lowo. Haleluya. Ndithanda futhi le vesi esekugqibeleni. Mawusilungise ukwenzela sithi sakubhubha siyibone izulu. Ngoba kaloku ingxaki le yethu asikhonzelanga uba masibe bahle ezantsi emhlabeni okanye sifaneleke sikhanywe sijonge ezifowunini. Eyona bangela uba masibe kule ndawo okanye sithi uThixo mkhulu, sifuna ubonana nezulu. Itikiti lasekhaya, mongameli wam. Litikiti lasekhaya. Ndifuna ke ngoku oomama balunge, oomama abanxibileyo bonke balunge. Ndingabadelelanga torho. Ndizawusebenzisa umamfundisi. Andizufunda umamfundisi ekhona. Ndizawusebenzisa umamfundisi. Azafunda la mazwi. Kodwa umsebenzi uza kwenziwa ndim. Yena nje nimjonge njengesipili apha ecaleni kwam. Ngumam Nompula lesithetha ngayo. Ebesisikhubeki yena. Yena ebesisikhubeki. Kodwa ndithanda into enye. Esisikhubeki nje. Kodwa ngemini yakhe acace ngayo enkonzweni. Xa ikhona. Kuyacaca ubuNompula ukhona ecaweni. Ebengathi njengoba esisikhubeka akufika enkonzweni asonge izandla. Ebesithi xa ifika enkonzweni enze, ndimthandela le nto uba ebeyithanda i-way forward. Ebebhidisa njengulo msindo ebenawo. Kodwa i-way forward lo mama ebeyithanda. Yes, mama. Sizaxhoma ingubo yalo mama unjalo. Andimniki izulu. Kodwa eli xeshanyana uThixo andinike lena ndihamba naye. Eli xeshanyana, mama. Ndimbonile. Ebenazo iimpazamo zakhe. Ezinye zade zandohlula qha andizanga kuloo nto. Into akunayo ekuhambeni kwam nalo mama. Ndimbonile mna. Ebengazange athi nosimamkele kum nangelinye. Ebesithi noba sidibana endleleni athi mammongameli. Khanijongeni uba kunoba ndingakanani kulaa mama xa izathi kum mammongameli. Endinika sonke esaa sidima soba ndiyikhokhela ibandla. Saphinde sadibana. Ndadibana naye njengendodakazi. Haleluya. Yandela kwaDlomo. Yatsho le nto yadiba. Yahlangana. Yatsho le nto yadibana. Amen. Ijam case, mama mongameli. Ewe mama wethu. Ndifuna sixhomeni le ngubo. Nkosi yam. Ndifuna umama alunge. Hallelujah. Ndifuna umama balunge. Yes. Ngoba xa ungalunganga. Hey. Le nto ejoyina seBethesda ayifuni uxhonyana kanjani. Hallelujah. Ewe mama wethu. Ayajona amaxelesi. Hallelujah. Ingcwele. Hey. Yo. Ayajoyina amaxelesi. Mazivule iifestile engathi kuyatshisa ngoku. Ndifuna mama Zonke iifestile. balungele le nto Nkosi yam. endizawuyenza. Mongameli. Sizaxhoma ingubo yalaa mama. Bamfundisi, xa ndizawuxhoma mandiyaleze umama Mabhishophu Nqambaxa. Yes. Akukuhlanga tu kusisinomntu. Akahambi, Nkosi yam. akathethi, akajiki, kunzima nobatye. Uyaphakanyisa siyochama. Ngoku ungumntu ofuna uba unento engamandla lapha emixhadini. Uba ke yavuka laa nto, Ngeke ngenyawo futhi angathula nanini na. So sathi kumama noko ayingomntu ofuna uba ashiwe ixesha elide. Ningamboni ke zizizathu ezinjalo. Wonga usisinomntu eRandfontein. Umama uNompula ebenengoma ekubeni ebenethuba ehleli. Ndimane ndimcenga. Umama uSindimane ezocenga. Umama uNcambachimane ezocenga. Kodwa mhla waphakamayo wathi, "Oh my Lord."